Okay. Tuni cu Lai Bible Android phone chung install tuah ning kan cawng hna lai. I a pakhatnak ah khan na phone chung khan internet browser kan on piak lai i Google Chrome hi ka favorite browser si. Google Chrome kan on piak lai. Google Chrome on dih hnu ah khan URL link ṭialnak ah khan www.chincherrygroup.com na click piak lai i enter na hmeh lai. Cu na kal dih hnu ah khan hika zawn home timi orhlei kam te hin arrow hmehnak te na hmeh piak lai i Android Phone Bible timi hi na click piak lai. Lai Bible na click hnu ah khan hika zawn ah hin user ID le password ṭialnak kha a cuang i mah ka khan na user ID le password kha na ṭial lai. Na ṭial dih hnu khan login. Kal cuahmah lio ko khi. Android phone Bible na click hnu khan tanglei deuh ah khan laibible.apk timi app kha na hmuh i hihi na hmeh piak lai. Hika zawn hin install tuah ningcang le khumh ningcang pawl zong kha ca in khan rel khawh a si. Cun Lai Baibal chungah khan Zoin font zong kha khumhpiak chih si cang. I na form ah khan Zoin font a um lo zongah khan Burmese Bible rel khawh a si ti kha vun chim chih ka duh. Hika zawn Lai Bible app hi na click piak lai i a hmasa bik ah khan download kha na tuah a hauh caah khan download na click piak lai. Download na click hnu ah khan a tanglei ah khan ok. Ok na tuah dih hnu khan starting download kha tuah i hika a cunglei te hin download icon te kha na hmuh lai. A dih ah khan cun hika zawn a ṭhepmi te kha a ṭhep ti lai lo. Mah dih hnu khan na form home button kha na hmeh piak lai i setting ah na kal ṭhan lai. Setting ah khan na kal lai i setting ah khan zeidah na zoh lai ti ahcun unknown source timi kha check aa tuah le tuah lo kan zoh piak lai. General ah na kal lai i okay. General ah khan kan kal lai security timi hi kan hmeh piak lai. Security chungah khan unknown source timi kha na hmuh lai. Hika zawn ah hin unknown source timi kha a check cang i aa check lo sual a si ahcun nang nih khan na check piak a herh. Na check piak lai i okay. Mah hnu khan cun app na download mi pawl kha install tuah khawh a si cang. Na home button khan na a kir ṭhan law hika zawn a cunglei notification a cuannak pawl hi ka zawn khan drag na tuah lai i ka zawn hin laibible.com timi kan hmuh lai. Laibible.app timi kha na click piak lai. Na click hnu na click dih hnu ah package installer na hmuh lai i just one na tuah piak lai. Na tuah dih hnu ah install timi na tuah ṭhan lai. Install na tuah dih hnu ah khan a tanglei ah khan done le open button um i open na tuah piak lai. Open na tuah i kaa zawn hin Mirang ca, Mirang Baibal kan hmuh i zeitindah Lai Baibal kan thlen ṭhan lai ti ahcun a tanglei na zoh piak lai King James Version si i mah hihi na hmeh piak lai Chin Hakha timi kan hmeh piak lai. Chin Hakha na hmeh a si ahcun Genesis a hramthawk ah Laica in khan na hmuh cang lai. I a vui khatnak na on ah khan cun a ngah kho lo men, a cuang lai lo. Na hmeh dih hnu ah khan na hum bat un na kir ṭhan lai i second 5 na hngah lai. Second 5 si lo le 10 na hngah dih hnu ah khan Lai Bible app install na tuahmi kha na click piak ṭhan lai. Hika zawn hin Lai Bible app cu changreu te hamburger mui te cuang i ka kha na click piak lai. Na click dih hnu khan Bible pawl kha install run a tuah lai i ka khan cun Bible cuang cang lai. Mah ti khan Android phone chungah Lai Bible install tuah ning si. Tampi kaa lawm.